Simalungun, pulang lupahan. Ano Simalungun, pulang lupahan. Talun, apar songon hiyaw, parlogean, bayu songon hiyaw tinonu. Dono, liris jenis masido, dobuan, dame songon porkis marodo. Dame songon porkis marodo. Pasabu, lam-lam, matangaron, honja-honja, elek masih balosan, iran bual maraloli. Pasabu ney namalu, izin paltongan paodoran, riap apapun orang tua. Ini oma anak boru pakon darama, jaga tunggung margiau ada, jaga tunggung margiau ada. Horas subat tahaganuban, babay nang nama poso niombah ni Simalungun, apakon nama rahap Simalungun. Au noah sumbayak, padas kon salam subat tahaganuban. Nasongon mengapresiasi 25 pencipta lagu Simalungun jilid 2 na iselenggarahon ni Patumbung Simalungun. Aima Bani 20 Agustus 2020. Marianan di Pematang Raya. Janah isiarhon secara live di fanpage ni Patumbung Simalungun. Ijon ku persembahkan dosada karya cipta ni Sitwa Kasaragi nama judul Tanoh Simalungun. Naikemas bani iringan Latin akustik, dopai ipadu bani dual Simalungun haro-haro, dual Simalungun jagul piki-piki. Andohar marhitehon ni laguon semakin terpacu semangatta bani nama poso generasi muda nalaho membain karya-karya baru. Andohar roh gue ini karya-karya baru lagu Simalungun janah terbarita masih Simalungun. Patunggung Simalungun etah Obasko.